tudom kisisten, hogy szép, hogy marad a sokkal, hogy a mellából lesz. Elhívhatok, hogy vagyok megjelent. Vahepeal nagu ise ei tundnud midagi, et oleks juhtunud, aga sõitsin nii nagu kõik eelmised ringid, aga lihtsalt kuidagi viskus auto üle rataste ja tegin, käisin kolm tiiru üle katus. Kuidas on autosõidukord? Alguses tundus, et auto on päris hullus seisus, aga võtsime katkised jupid küljest ära ja tegelikult väga midagi hullu ei ole. Et õnnelik õnnetus. Ja teie endaga on kõik korras, jah? Jah, et veidi haiget sain, aga mitte midagi hullu. Väga hästi, kõik sul sõiti, välja arvutid üks kolmas voor, et seal läks vähe starti. Excuse me, can you start again just louder? Kõvemini. Okei. Muidu oli kõik korras, aga see päeva esimene või kolmas start oli selline, seal läks nagu vahuga vähe pusimiseks, seal läks nagu kehvast, aga muidu võib rahul olla. Ja kindlasti me teeme järgmine etapp. Ma arvan, et saan tulla. Suur tänu teile, aitäh. Kuidas see täna sõit läks? No päeva algus oli keeruline, et sõiduviga siin teisel sõidul jokkeris ja raja seisukord oli ka raske, aga üldiselt läks hästi, tehnika pidas vastu, sõit sujus normaalselt. Üldiselt olete rahul? Väga. Väga. Ja järgmine etapp näete kindlasti? Kindlasti. Okei, aitäh teile. Palun. Thank you. What happened? Kuidas te sõit sujus? Terve päev oli üpris probleemide rikas, et mootor hästi tahtnud käia. Lõpuks saime, mitte öelda, et tööle, aga suutsime hoida selle mootorit ühes tükis, et õnneks ära ei lagune. Ja finaalis kõik sujus, kuni esimese ringi poole peal oli kontakt kaasvõistlejaga, mille järel siis läksin spinni peale ja siis oligi nagu sõit tehtud. Ja kindlasti me näeme siis järgmine etapp. Kindlasti. Suur tänu teile. And from the start I was a little bit struggling with the car and was not the great feeling with it, but already from the second heat I was started to push the car and it works. It's a great car, I think. Reinsolo is built fantastic car, but also can probably drive in Valderix. So yeah, I get a win and by big lead, and I feel really very confident in the final, and I get also the puncture in the last lap, but yeah, it don't stop me and I win. So yeah, the car is great, feeling is great. I'm leading the championship and again first place. So really good training and school for the entire championship. Thank you.